Sikwenza nini? Ukusukela ekuqaleni kwibanga lokuqala ukuya phakathi konyaka webanga lesibini, izandi ziyahlaziywa rhoqo. Ze kwibanga lesibini, ikota yesithathu neyesine, uhlelo lonke lwezandi luyahlaziywa. Ngoba izandi zisisiseko sokufunda nakuliphi na ulwimi. Abafundi kufuneka babe namathuba amaninzi okufikelela kwizifundo zezandi ezinokuba baziphosile. Abanye abafundi bathatha ixesha elide ukufunda izandi kunabanye. Kubalulekile ukubonelela abafundi ngezifundo zokuhlaziya, uquka namathuba awongezelelweyo kwizifundo zabo. Hlaziya isandi ngasinye ngolu hlobo lulandelayo. Siza kwenza izandi ebesesizenzile. Isandi ebesisenzile ngusandi ubani? Uhla. Ndifuna ke ngoku umntu oza kundenzela igama ngesasandi singuhla. Phumezo, yiza uzosenzela igama ngosandi uhla. Hleka. Hleka. Libhale ke Phumezo. Thetha xa ubhala igama. Thetha Phumezo. Hlo. E. Khwaza Phumezo. K. A. Hlo. E. K. A. Hleka. Usebenzile Phumezo. Ndifuna omnye ozasenzela elinye igama ngesandi u hlo. Iviwe? Uzasenzela elakho igama ngosandi u hlo. Hluma. Sibhalele iviwe igama lakho. Hla. U. M. A. Hlu. Lifunde. Hla. U. M. A. Hluma. Ke usebenzile iviwe. Kwakhona sinelisinye isandi ebesisenzile kwiveki ephelileyo. Isandi sethu ngu P. Ndifuna umntu oza kundenzela igama ngesasandi sisebhodini. Qala usixelele igama lakho ngubani? Phuma. Phuma. Ibhale ke. Thetha. Phu. Phu. Khwaza. U. M. A. Phu. U. M. A. Phuma. Yeke usebenzile kakuhle. Isandi sethu sokugqibela esisenzileyo sisandi u C. Iviwe? Asenzela igama ngosandi u C. Coca. Coca. A. O. A. A. C. O. C. A. Coca. Ke wenze kakuhle iviwe, siyabulela.